Thintwa lotilile kanti. Aso. Wena simangele wena. Andithandi into yakho namba uthetha ngam apha endaweni because iyandigezisa ngaba bantu bakule area. Le nto yakho mthetha ngami iyandigezisa ngaba bantu. Hayi bo Auntie Gloria nkosi yami. Ngiyaxolisa. Uyathi umuntu uyaphunyukelwa nje nasicoqa hawu Jehova. Yini lokho? Hayi bo. Auntie Gloria. Maphoyisa mhlangena apha. Enhamba netinja. Mapolisa. Hayi subahoya mani subahoya. Hayi ba mhlawumbi bafuna i-direction. Hayi subahoya mani. Hayi mana Auntie Gloria. Konke namasotsha ya wena nemabhuku. Khumbula kahle ukuthi lokwentile. Simangele ndithe subahoya. Hey suthanda izinto mani. Suba subahoya. Yes sis. Hayi bo Auntie Gloria, bahamba nevena Eskom labantu laba. Nge-Eskom bamba, nge-Eskom. Hayi ntoni Eskom? Ndiyokhiya ndiyokhiya. Asikho asikho. Eskom. Hey.